Huriani tuhata, liha muda mang dok dainang langsung ni naposo bulung, mulat tama permingguan napatuluhon di minggu palmarum di bagasan sadarion, alani tamulai marede mahita sian buku ede nomor 132 ayat sada satro di ayat tolu nong rap jongjok kita. Mar hiti-hiti goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Asima roham diahu ali Jehovah, ay targugut doahu maras dorohaku dohot dagiku, alayang goahu, tuho doahu marhaposan, dohot marhaporusan ali Jehovah nikku. Hodo di bataku, marguru tu tangamu do akka parsoryoki. Say palua maahu siya tangan ni akka musuku. Doho siyan akka na makaholongya na mangalaw tangyahu. Ali Jehovah say unang paura kahu.
Ay hodo na mong hujo, say palua maahu marhite-hite hati goranmu, haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amani saluhut para sirohaon. Nunga ditatap ho hami bang somon. Aidang majua ho mangalehon anakmu nasasadai. Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa. Asa taonon na haleaon do hot siak ni bagi. Sahat rodi hau na pinarsilang. Sa itu pahi hami marhite-hite asini roham. Asa margugo hami, jala marbengit ni roha songon anak haholongan ni rohami, dia kasih taonon. Asa marsangap goarmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot todi porbadia marhite-hite hami. Amin. Maredehitas hatani alituhakku. Tatangihon mga patik ni debata di minggu tasadarion, iman anienet sian Roma 10 ayat sia, songonon ma didok disi. Ay malua maho molo di parhatopot pamangami Tuhan Yesusi, huhut di hapor seroham, naung di pahehe debata ibana sian akka namate. Songonido sahatna atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata, laho mangulahon na hobar tu patik nai. Mangulahon nombar tu patik ni. Amin. Marede mahita adong dosa da muali. Tatopo tim adosat tanagodang itu ado panidebata martangiang mahita.
Ali Tuhan debata nabadia jala nabonar. Para si jala partaluk ni roha jala nabasar doho. Say marpangulahi marohami dahami. Dibaheni say se sama sudi dosa nami. Dangadong nahu pangasahon hami dukon asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anakmu do nahu pangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan hinokop di Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata bagabagan ni dibata taringot Tuhan sesani dosa. Molo tungadong manangisi na mardusa. Adong do pangodiana tadiamai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alai dadahonan taringot tu dosata. Doho do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapun madidibata nadigijang. Maredehita sian bukwede martua do namar haposan. Tabigi jala tajah hamaturpu epistel di parminggota di bagasan sadarion. Ima sian pesalmen tolu puluh sada ayat walu sahat rodi ayat 10 dengan mata jaha marsikat soring. Say marolo polop jala marlas ni roha mahamu maahu bahen mida asini roham na tinatap mudangolhon na marbinoto iho di akka hagugutan nito diki. Asi maroham diahu alai Jehovah ay hagugutan doahu pola dolotop mataku binahen ni haarsahon maras dorohaku doho dagiku. Jadi gabe parbilia doahu maradopon sudia kaloku dohot hobar hudul jala tarsonggo situtu doahu dongaku magodang
Marsiding-siding bedo akka namarnida ahu di balian. Ay say hupa bigi-bigi do husip-husip ni torop halak. Habiaran humaliang. Say marluhuti do nasida martutupi ahu. Mabuah hosakku do dipikiri nasida. Marguru tutangamu do akka parsoryoki. Saya pelua maahu siat tangannya kamusuku. Dohot sian akka namangalotongi ahu. Ido sehatna. Martua do akka natumangihon hatani debata. Jala naupeopsa. Amin. Maredehita ihut tonau sudehamu. Tidak ko mahaporsiaw tay songon nani hatidak ko ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogonaso atudusan na tumopalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siato di perbadia andorang suhabubuhan ido tuhata na tumaon na bernid di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal loibana di hao pinarsilang na tua tu benua toru dungitanom na mula mangulo di ari patuluhon na manait susurugo laundul siamun di bata Jehovah amanai pargogonaso hatu dosani di simay bana pay mamulak sugo tu tanoon mangumihalak na mangulo dohot na mate ton di perbadia jala dong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia doho dihasesani dosa doho dihatai na mandok mula mangolu sogot daging ni halak na umate doho dihangoluan na surasuda amen. Tabigema korsian ina Maria diuduti musena sian kor ama asap bermasmur.
Tapi gema titing di minggu ta. Horas madhita saluhutna. Titing di minggu tasadarion ima di hari Minggu tanggal 20 Maret 2026. Angka rumah wisada Goarni Minggu. Goarni Minggu sadarion ima palmarum dohot topik Minggu. Yesus Kristus do Tuhan. Napaduahon, namaragam, naparjolo, dana nasorang. Di hari Jumat 26 Maret 2026, nunga di basa-basahot tuhatta sada dana boru di keluarga. Amang sabam Johannes Tapubolon, inang Imelva Yulfiani Girsang. Sian Week 20 tolu, energi sada sia sada tolu tolu dua. Hipasdo dan laki rap dohot natorasna. Napaduahon, ruas nataba. Mamuka sadario Minggu 20 Maret 2026, gabe ruas ni huriat tama keluarga. Amang Gilbert Sem Sandro Pasaribu. Inang Witianti Oktavia Pangaribuan, ruas daftar ulang, nama jalo pasu-pasu pabagason di HKBP Tangerang Kota, tanggal 31 Mei 2025, Naung Salpu, alamat Jalan Melati 10, RT 08, RW 03, nomor 100 Tanah Tinggi, Wik 0 sada energi 26 sada walu 5 sada. Napatuluhon ruas napidawik mamuka sadarion 20 Maret 2026 nunga pidawik keluarga. Amang Ronald Agus Suprato Siagian, inang Junior Lestari Siburian, rap dohot 2 halak yanakonna. Sianwik 04 tuwik 10, energi sada pitu sada 2 opat-opat. Naupa-opaton, titing pabagason, titing napaduahon. Naing majalo pasu-pasu pabagasoma Wiranto Nenggolan, anani amang situa Ismail Nenggolan, tubuh ni inang Emri Lubabatu, ruas HKBP Cikande, Resort Serang, Distrik 21 Banten. Dohot Orwana, Arlika Yuni Arta Purba, Boruni Amang Rikson Purba, tubuh ni inang si opat Situmorang, Ui 10 tolu. Ruas HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Distrik 21 Banten. Partupolon di Patupa di hari Sabtu 21 Maret 2026 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu 04 April 2026 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Distrik 21 Banten. Masuk pukul 08.00 WIB. Napalimahon, Partangyangan Pasion, Jumat Agung Doho Pasca, di Parningotan Ari Hamamate ni Tuhan Yesus, Dohot Ari Haheheon ni Tuhan Yesus, di Patupa Huriat Tado Permingguan Ima. A. Partangyangan Pasion. Partangyangan Pasion di Patupa di hari Selasa dohot Rabu, tanggal 31 Maret dohot tanggal 1 April 2026. Masuk pukul 10 sia 30 WIB, maringanan di Ganup Wik Nabe. B.
B. Parningotan Ari Hamamate ni Tuhan Yesus. Di hari Jumat tanggal 03 April 2026 ima parningotan Ari Hamamate ni Tuhan Yesus dipatu pada tolu hali parmingguan ima pukul 07 WIB bahasa Indonesia, pukul 11 bahasa Batak, dohot pukul 14 WIB ulau nahahom ima bahasa Batak. Di parmingguan pukul 7 dohot pukul 10 sada WIB dipatu pada marulau nabadia dohot papungu pilihan khusus memakai amplop tu haporluon ni diakoni sosial huria. C. Ibadah sekolah minggu. Di hari Jumat 3 April 2026 dipatupa huriat tado sahali parmingguan sekolah minggu ima pukul 7 WIB maringanan di Soposaroha. Pinangido ma tu akan natoras asa dibuan ma akadak danak balita tu parmingguan nama godang. D. Parningotan Ari Haheon ni Tuhan Yesus. Di hari Minggu tanggal 5 April 2026 ima parningotan Ari Haheon ni Tuhan Yesus dipatu pado opat hali parmingguan songon parmingguan nasomal ima parmingguan pukul 04.30 WIB buha-buha ijuk, parmingguan pukul 08 WIB parminggu pukul 11 dohot parminggu pukul 10 WIB. E. Parningotan Ari Haheheon ni Tuhan Yesus 2. Di hari Senin tanggal 6 April 2026 dipatupa huriat tado parmingguan parningotan Ari Haheheon ni Tuhan Yesus na paduahon masuk pukul 10 sia WIB bahasa Batak. Domutusi pinangido tu paduan suara seksi lansia Ina Hanna, Ina Kamis, Ina Maria, Ina Deborah, Ama Huria, Ama Kantata Gloria, Ama Asap Bermasmur, Gita Serapim, NHKBP dohot NHKBP Transiamus laho mangendehon edde pujian di parminggoni. F. Pasca sekolah minggu, hobar tu parheheon dohot pasca sekolah minggu domutusi tipatu pado kegiatan ima. A. Hari Sabtu 4 April 2026 dipatu pado perlombaan tusude kelas mulai pukul 10.05 sahat tu pukul 10 walu. Hari Minggu tanggal 5 April 2026 sekolah minggu maddohoti parmingguan buha-buha ijuk pukul 4.30 WIB dohot mangalului tolor pasca diuduti mamuse parminggu sekolah minggu pukul 07 WIB. Puncak parheheon dipatupa tanggal 10 sia April 2026 di parmingguan umum pukul 8.00 WIB. Napaunopon perkiraan perayaan Jumat Agung. Marningot keterbatasan lahan parkir dohot kelancaran sirkulasi parkir asal lancar dohot tertib. A. Roda opat manang na mobil dipangidohon tusude ruas asa dihurangi laho membuat kendaraan khususnya roda opat tu gereja ditiki perayaan Jumat Agung moloboi di dropma. B. Motor parkir di pabrik Jack kabel manang dipudi ni gereja di Jolo Jamuni Amang Rohmat almarhum Gultom. Napapituhon sermon parhalado pabuhalion calo situa hobartu parmingguan Jumat Agung domutusi sermon parhalado dohot pabuhalion calo situa di hari Jumat tanggal 3 April 2026 Masohot Majolo acara pertanyaan week disagihon di konsistori. Napawaluhon sermon HKBP Distrik 21 Banten di hari Senin 30 Maret 2026 dipatu pada sermon Distrik 21 Banten maringanan di HKBP Lipo Karawaci
Resort Serpong masuk pukul 10.00 WIB. Napasiahon piket bulanan. Piket bulanan April 2026 ima inang Padita Sihol M Simamora SSI Tiol. Koinonia manang na pelayanan persekutuan. Naparjulu periodisasi pengurus seksi sekolah minggu di hari Sabtu tanggal 10 April 2026 masuk pukul 10 siang saat tu pukul 20 WIB. Maringana di Soposaroha. Di Patupa pamilito gabi pengurus seksi sekolah minggu HKBP Tangerang Kota periode 2026 saat tu periode 2020. Hobar tu titing on dipangido ma haradeo dua halak sian ganup wik laho madohoti ulauni. Napaduahon seksi remaja dan pemuda. A. Pendalaman Alkitab gabungan seksi remaja Dohok Naposobulung di hari Sabtu 4 April 2026 di Patupado pendalaman Alkitab gabungan kategorial remaja Dohok Naposobulung dimulai pukul 10 siang 00 WIB. Maringanan di gedung sekolah minggu lantai 2. Retama sude remaja Dohot Naposobulung HKBP Tangerang Kota laho madohoti ulauni. B. Susunan pengurus seksi remaja periode 2026 saha 2020. Paniroi Situa Johnson Hariaja. Ketua Riama Stefani Cecilia Gultom. Wakil Ketua Catrini Berliana Manurung. Sekretaris Valencia Nastiti Kurniawan Silalahi. Bendahara 1 Michelle Genia Ronauli Aritonang. Bendahara 2 Dwinata Grecia Simatupang. Napatuluhon seksi Parupuon. A. Pertangyangan seksi Parupuan Dohot Dewan Diakonia hari Kamis tanggal 05 Maret 2026 di Patupado pertangyangan seksi Parupuan Maringana di gereja Mamuka pukul 10.00 WIB. Adorang so ibadah di Patupado seminar parenting seni berkomunikasi dengan remaja zaman now. Hadir mendengar menerima napasahaton situa pahala lubaturuan retama sude parupuo di huriaon madohoti pertangyangani punguan ina Kamis ina Maria ina Hanna ina Deborah dohot parupuon sen ganup wik nama kobasi pertangyangan ima parupuon sen wik 10 dohot punguan ina Hanna jalan na paradehon konsumsi ima wik 30, 31, 32, dohot wik 30. B. Periodisasi pengurus seksi Parupuan. Di hari Senin 30 Maret 2026 masuk pukul 10.00 WIB. Maringanan di gereja di Patupado Pamilito Gabe pengurus seksi Parupuan HKBP Tangerang Kota periode 2026 saat 2020. Marhite titing dohot dipangido ma haradeon ni parupuan sian ganup wik 2 halak per wik. BPH ganup punguan ina dohot BPH pengurus seksi parupuan laho madohoti ulauni. Napapaton periodisasi pengurus seksi AMA di hari Senin 30 Maret 2026 masuk pukul 10.30 WIB. Maringana di Soposaroha di Patupado Pamilito Gabe seksi AMA HKBP Tangerang Kota periode 2026-2020. Marhite titing on dipangido ma haradeon ni AMA sian ganup wik 2 halak per wik. BPH setiap punguan AMA dohot BPH pengurus seksi AMA laho madohoti ulauni. Napalimahon susunan pengurus seksi lansia periode 2026-2020. Paniroi Situa Darto Pakpahan Wik 20 Ketua
Situa Poster Simarmata wi onom. Sekretaris Erlina Tambunan wi 30 sada. Bendahara Ida Saur Sinurat wi 30 sada. Napaonopon ibadah syukur dohot keakraban keluarga di hari Minggu 20 Maret 2026. Kor ama asap bermasmur patupahon ibadah syukur dohot keakraban keluarga na niuluhon ni Padita Sardono Siburian STH maringana di Sopo Saroha masuk pukul 10.00 WIB. Angka rumai opat diakoni manangna pelayanan kasih. Hasil rapat periodisasi Dewan Diakonia na di hari Senin 27 Maret 2026 ima. Na parjulu susunan BPH Seksi Kemasyarakatan periode 2026-2028. Ketua Situa Pahala Simorakir Wik Sada. Sekretaris Situa Beslan Sitorus Wik Opat. Bendahara Situa Mangelam Siahan Wik 34. Anggota Situa Jasmin Sibarani Wik 2. Situa Raden Panggabian Wik Tolu. Situa Henry Siahan Wik Sada. Tony Sibarani Wik Sada. Luster Siregar Wik Saplonom. Napaduahon susunan seksi pendidikan periode 2026-2028. Ketua Situa Juanda Naiborhu Wik 32. Sekretaris Situa Elekson Papahan Wik 24. Bendahara Situa Asima Sitorus Wik Pitu. Anggota Situa Tianrus Tanggang Wik 34. Situa Perlindungan Sihotang Wik 34. Berliana Dian P. Siringoringo Wik 12. Susunan seksi sosial periode 2026-2028. Situa Nelit Tinendun Wik Onom. Sekretaris Calon Situa Boy Junaidi Tambunan Wik 30 sada. Bendahara Situa Erida Turnip On Diralat Gabe Wik 26. Nah tertulis di Wik Sablalu Gabe Diralat Gabe Wik 26. Anggota Situa Nurtiani Manalu Wik 27. Situa Hober Ariston Permana Gorat Wik 20 sia. Emilia Kasih Hombing Wik Onom. Rosmawati Haloho Wik Sada. Eli Sihite Wik Saplonom. Dinar Diana Nadeak Wik Tolu. Napaupaton. Ucapan selamat dan doa full timer Parahalado doho sude ruas pasahaton. A. Selamat ulang tahun hari hatu tubuh tu sia puluelu halak ruas dohot selamat ulang tahun pardongan saripeon tu 10 tulu keluarga. Hatani dibata madok. Saya dilehon matuho si subut roham jala dipasaut na sinakapmi. Pasalmed 20 ayat 5. B. Tusude ruas namar sahid. Saya dilehot Tuhan magugo dohot hahipason. Hata ni tuhata madok. Saya homa pamalum aku ali jahuba asatung malum huhilala. Saya homa mangurupiahu asatung dapotan pangurupio nau. Ay hodo puji-pujioku. Jeremia 10 ayat 14. Songonima titing di minggu tasadarion dia katiting naso di jahahon nuaing tajaha ma di buku acara digital naung sahat tu grup WA ganup week molo adong akan nahurang takas di panuraton dohot di pajahon di titingon tapatakas ma tu parhalado di week tabi manang tu sekretariat ni huriata ditiki jam kerja saya dipasu-pasu tuhata mapakobasyon ni huriata jala dipasu-pasu manang parhalado dohot ruas nalaho patupahon akka ulau nadinggan di huria bain sangap ni guarni tuhata horas marihita saluhutna. Tabege makor ama huria.
Tapa punguma pilihan humusus tuado panidebata, pilihan sada A, sada B dohot pilihan 2, Uhud Mahita Marede Sian Bukwede nomor 256. Jesus Kristus Hidup Raja, Pinarang kini amara, menggunggungi sasudi, jalan rasa ujungmu, ku ingat nama Tuhan.
martangi yang mahita. Moliate Tuhan disombahon rohanami di bagasan Arianon. Asini roham pataruhami sahat tu minggu palmarum di Tikion. Disondohami parade rohanami. Lau manjalo hatam nanaing marsaringar di tonga-tonga nami. Atong makuling maho Tuhan. Anu ngarade kami saluhutna manangi hojja. Marhite Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Horas madihita saluhutna. Hurian itu hatta hamua kamanginang dohot akka remaja na poso bulung namar minggu hita di bagas joron itu hatta di Tikion nang songoni na boy mengikuti ibadah parmingguon di Obason sahat mahita saunari tu minggu palmarum jalahata ni debata di hita di minggu palmarumon ima surat ni apostel Paulus tu huria Filipi di bindu 2 ayat 5 sahat tu ayat 10 sada hujaha madihita songonon ma didok debata hatana songon parrohaun ni Kristus Yesus ma parrohaun muna atik perupa ni debata di ibana dada songon nani dobo dirajumi rohana tudos nai tu debata di rumah rido dirina jala disolukon rupa ni hatoban gabe suman tu jolma do ibana jala rumang jolma dapot di ibana di patutoru do dirina nagabe panguloi do ibana pai mamate pola tung mate tarsilang alani ido di patimpo di mata ibana jala di basa-basahon tu ibana goar na sumurung asa nasa goar. Asa sobatu goar ni Jesus nasa ulunitot. Na di banua gijangi dohot na ditano. Nang na ditoru ni tano. Jala asa nasa na marsuara marhatopoton. Jesus Kristus do Tuhan. Bahen hasangapon ni debata. Ama. Disido sahat ni turpuktai mauliate ma di tuhatta. Hurian ni tuhatta na hinaholongan jala na nihaholongan ni tuhatta Tuhan Yesus Kristus. Godang donuaeng tayangan di media sosial secara khusus emang naaka tontonan-tontonan na sehari-hari tabereng patupa aka drama-drama pendek manang na cerita-cerita na membenjolma lomo laho mangihuton. Salah satu na sering dipatupa di sida kuboto sepikira kita ima sa ipatudo do aka halak na godang artana manang songon sahalak CEO ninna manang songon sahalak direktur utama ninna menyamar gabe halak na pogos. So ini hati-hati amanginang jojo tabereng di tayangan ni. Aido. Dungi menyamar maibana masuk maibana mang natu perusahaan namai manang natu hutan namai manang na di sekitar namai laho mamereng isedo akan natulus ise doaka na benar-benar patudu holong ni roha dengan melihat keberadaannya sebagai seseorang yang sangat berkekurangan. Boy tabereng di si Jepang na akan lagi jeng roha. Boy tabereng di sini menganggap dia bukan manusia. Boy tabereng di si orang-orang yang mencela bahkan membaen aka nasodenggan. Dungi pemuse, dung terbuka ma penyamaranna, gabe godang ma aka nama nol soli. Di patuduhon cerita-cerita itu walaupun kita rasa itu cerita-cerita hampir di semua media taberek itu melulu ceritanya. Bahkan mungkin kita bisa hafal endingnya. Songonon non ending nion, songonon do akhir nion. Alaitung sabinoto do bodo diikuti musei sahat tuna habis
nang pediboto endingna. Tapi ditunjukkan di sana di patudu do, apakah memang ketulusan untuk mengasihi, apakah memang bulus niroha di lau makaholongi halak hanya terlihat ketika dia berikan kepada mereka yang tidak berpunya, kepada mereka yang menderita, kepada mereka yang tidak dianggap, atau kepada mereka yang tidak masuk hitungan orang-orang yang luar biasa. Apakah memang kebaikan kepada seseorang yang berjabatan tinggi, yang memiliki posisi yang bagus, apakah itu selalu karena ingin mencari muka, kemudian juga ingin warna menunjukkan supaya dia mendapat sesuatu yang lebih, kemudian bisa dipromosikan, atau hal-hal baik yang ditunjukkan agar ia mendapatkan seperti yang diinginkannya. Idola ni gudang ni tayangan ni, jok do ditiki marsikola minggu, bolos sinukun dan nak teh apa cita-citamu? Menjadi CEO enak. Nah gudangan dan laki mandok mau menjadi CEO. Ngama lo mandok CEO? Dang nagabe angguna tiki jok do apa cita-citamu? Menjadi pengusaha inang. Jok do. Alin gunuaing ngagudang si pata giling-giling do pe ngai boto mandok songoni mau menjadi seorang CEO nina. Amaka manginang molorotu hatta Yesus utonga-tonga ni portibion andul marasing do songone patupa nakingani. Lapatan na molo nakingani menyamar. Alenggo tu hatta Yesus Kristus rotu portibion dang menyamar. Alai didokon do dia sama seperti kita. Dos do tita. Anggona menyamar nakingani dak siap poso-posoi. Hanya dia merubah dirinya seketika sebentar. Alenggo tu hatta Yesus seorang do dungi magodang, bahkan tapatu tabereng do fase naik sama seperti fase kita manusia. Seorang magodang dungi menghadapi kematian. Nah itu jalan di patupa di sini patuduhon apostel Paulus do barita taringo tu Yesus nagabe jolma tu halak Filipi. Natongon na tikii Huria na di Filipi, Huria yang terguncang, Huria na naing-naing kesatuannya ini seperti diuji. Lapatana jemaat yang banyak menerima aka berita-berita manang ajaran-ajaran yang hampir membuat terpecah belah, bahkan magosian hasadao. Alani ido bican sobelgado pe persoalani, jala bican so merebak dengan lebar do pe persoalani, Roma si Paulus paturehon. Ido ati yang waka manginang, molo kahita pengambil keputusan, manang nasahala kita na dipercayai memimpin sada-sada punguan, memang toktong do neng radot berengata hal-hal yang terjadi di dalam kumpulan-kumpulan itu. Ay molo so bijaksana mamereng, bodo terbereng sian luar semua baik-baik saja. Rak Mekel do disan, rak Marselpi do disan, rak Mardalani do disan, rak Marpungu-pungu do disan. Alai boido sian nasotarida godang aka permasalahan, atau bahkan ketika permasalahan ini tidak diselesaikan bisa membawa masalah-masalah yang besar. Idombai mulai dokon si Paulus andorang sobelga persoalani imai pangido asa toktong sada ruas ni huriai, asa toktong nasida di bagasan sadapa rohau muna ninna, sadaha holongan muna, saroha sapikiran mahamu. Dang di basi Paulus tu dosan na asing, dinalaho mandok akaruasi asa mangolu di bagasan hasadaon. Dang dipangidoy mana dang dibereng ibana sadaon dohot sadaan.
secara keseluruhan naing dohononna asa punguan i gabe aka punguan nasada. Gabe punguan nasaroha. Jala gabe aka punguan nasa pikiran. Ai godang ni punguan na bubar, punguan na soboy bertahan. Ati hamu akamanginang seringkali persoalannya adalah karena sudah tidak satu hati. Jujur hita, murado pajongjong punguan, murah. Itu, murado. Kalau ni papungu 5 mang 10 halak do dia marpungu deh. Apalagi songo kita kalak Batak. Papungu akapar punguan. Punguan on ninna, punguan margaon, persadaan sian nageleng, saha tu indukna, murado papunguhon. Ide benda gudang punguata, bahkan saha tu ambasun gudang rupina marbona tahun kan? Ido. Ala gudang ni punguan. Dikuti son, baik punguan marga, nang punguan persahu tahun. Bahkan punguan di bagasan gerejai, boy do murah pajong jokoni. Nah, alai namaol merawat dan menjaga kesatuan ini bukanlah perkara yang mudah. Boydo alalia kahal namasa di tonga-tonga ni punguani. Mambain punguani gak beretak, mula-mula geleng do retak nai. Alai aladang dipature semakin melebar dan akhirnya runtuh. Kemudian dang tari dabe. Aya dokian dupungan namin na jolo inang songonon nuaing dang adong be ninna. Mungkin tidak hanya karena tidak satu hati. Boy dora nang alani godang na terjadi di bagasanna. Alai dah mau kamanginang di dia manedok ni si Paulus di bereng di si. Songon parrohaun ni Kristus Yesus ma parrohaun muna ninna. Pandok ni Apostel Paulus tu hala Filipi di bindu 2 ayat 5 1 10 sadaun adalah pandok nama cai bernas situtu nama mereng tu hadirion ni Yesus Kristus naikon si hutono ni akana porseak. Monotabuan bibel tahamu akamanginang holan di ayat onomido akka tulisanna naso di bol manang naso di pamokmok. Soman lo tajanga di bibel tai molo tulisan nai tebal adalah ayat-ayat emas. Ayat-ayat manang nats na patuduhon na paling bernas jala terutama nangpe sudedo isi ni bibeltai adalah firman Tuhan. Tapi kalau dia ya onamido. Alaina ko si Paulus do songon parohon ni Kristus ma parohon muna laho mangalului hasadauni. Imana parjolo do nakining ikon olo patutoru diri, yaitu merendahkan diri. Mulai dok naking isok kamu akamanginang idokon si Paulus ay mola tuhata Yesus Kristus narosian habang sana bahkan dang dirajumi rohana tudos na tu debata mian di tonga-tonga tahun. Tubuh sian salak colma dibain di si nang pe dang sian akka manang na hasil biologis. Tabereng seorang di tonga-tonga ni hitaon. Makilala songon na tahilala. Mekel, tangis, godang persoalan na diadapi. Bahkan dihina, dungimu saya ditolak. Dan bahkan juga banyak hal-hal lain na membain ibana mengalami banyak hal yang menderita. Mulai doko nakiningan. Merendahkan hati, merendahkan diri. Nangpe rupa ni debata, jala anak ni debata ibana. Merendahkan hati, hamu akamanginang, di tonga-tonga ni sada punguan, manang di tonga-tonga ni parngoluat tahun, seseorang yang mau merendahkan diri atau merendahkan hati, bukanlah persoalan melidokon, enamura doa karena rendah hati, manang na mengalanin nadang. Tapi seseorang yang mau merendahkan hati atau membuat dirinya jauh lebih rendah dari orang lain adalah mereka yang merasa bahwa apa
apapun kedudukannya di Portibion, manang aha penai dapok nana di Portibion, semuanya adalah karena berkat kasih karunia Tuhan. Ngagoda kalat nuaing maol mangolu di bagasan, merendahkan hati, manang merendahkan merasa dia mau untuk melayani yang lain, nu nggak mau. Alania di tengah-tengah kita sekarang ini manusia berlomba-lomba untuk diakui, berlomba-lomba untuk mencari validasi, berlomba-lomba dohala nuaing untuk dikatakan lebih hebat, lebih ini, dan lebih semuanya daripada yang lain. Apalagi di kemajuan di media sosial nuaingon, butuh pengakuan si anak kahalak, kemudian juga butuh eksis, kemudian juga supaya orang mengetahui ise ibana. Dia tidak bisa menunjukkan manang na hadirionna, sian akka na boy patuponna, sian hamoraonna patuduonna. Dang boy sian hamoraonna, sian kedudukanna. Dang boy sian kedudukanna, cari segala cara supaya dianggap lebih tinggi daripada orang lain. Itu. Embere kita mah, molo tunggodang penuaing di media sosial patuduhon, nangaka keberadaan, kemudian diakui, kemudian dipuji, kemudian juga membuat nang akka jolmai semakin haus akan pujian dan semakin haus untuk merasa lebih daripada orang lain. Inu mereka mau kamangin nang naparjoli dokon si Paulus ison laho merawat manang lau patupa nang akka hasadao nang di tonga-tonga ni pungwani, masing-masing harus mau merendahkan hati, merendahkan dirinya dan menganggap yang lain lebih penting. Menganggap na asing lebih penting bukan berarti kita juga tidak penting. Unang molo taberek penuengokan, sai naing kita yang lebih terlihat. Kemudian ini dipicu oleh rasa egois. Rasa egois, merasa diri lebih penting, merasa diri yang harus lebih terlihat. Gitu. Jadi kita mau mareng foto hita. Akka foto mulu tabereng foto rame-rame, itu foto ini si maparjolo tabereng. Pasti do foto takan di dia doang. Saya di scroll terus, dan ada ngoson hapus, dan ada ngoson hapus. Mula dong pe atar hurang baga senyum naik hapus. Mula tunga apa dia? HP marpoto sehali marpoto olo sampai 50 ate. Olo sampai 60 berengon desi. Dungi bulu marpoto rame-rame. Ame jolo inna. Amarak tari daw di pudi. Amaisan. Supaya bagaimana? Terlihat. Supaya bagaimana? Orang lain juga memperhatikan. Baik songonido nang di akka keberadaan dohot hari-hari manang akka aktivitas na patuduhon, kita selalu mau menjadi yang terpenting. Paulus mandokon, jadilah pribadi yang rendah hati, na benar-benar na sopola makhatai ala di botohalak do kualitas na sopala gudang ibana berkoak-koak ala di botohalak do ahado na pinikiran na sopola berengon ni halak mangula akan nadenggan alai boydo saluhutna rapi, jala boydo saluhutna berjalan dengan baik. Naso pola menganggap dia jauh lebih penting, tapi ternyata dia adalah orang yang paling penting. Nah, napa dua hok kamu akamanginang di dok dang mengalului hasangapon narumat, tidak mencari pujian yang sia-sia. Ai molo dihitaon, molo tadok nak kiningan, tabodo akan dipuji, baido dah. Rata-rata sian segi kemanusia atta, las doroha molo dipujikan, las doroha puang. Molo dok sahal mandok kita, ina bagakak kuda bayi nang sahalyon. Ido, tung macai son,
Adang na dia nyandak pole nang ngamatuay bay nangin na kan. Ala yakin daw sa di jabu seberengon na tu kacan non. Ito horo nakingidok ko tahe ay lambaga duaw lam songonon. Senang. Ido ay molotung penangidok kon nang tuak kadi baga na kiningan kormunay puang ninnakan dengan do dia badonota mau lihat mak ay takas na kininga suara sada suara dua suara tului dengan do sudena ninna baido molo mangalui hasangapon na rumardo molo tadok kon nak kiningan ning ay urang dengga do nak kininga ko songonondo ninna ala bigyan ni hala nak kining songonondo inna alay molo tapikir do bahwa saya tadi yang bernyanyi au naking napabuahon para raton manang barita nauli marhites yan paredyoku marhites yan kor do marhites yan keberada aku lau pujian gabe di tuhatta pardenggan basai neng dohonot tado dang adong disi akka puji-pujian mencari kemuliaan bagi diri kita sendiri dang ay mulai pepar sorang ni Jesusi hasangapon dohot hamuliaon di paturi do tita marhites yan ende ni suru-suruani holan milik ni debatadoi hasangapon ma di debata na digijang ahama jambarta hadameon las ni roha di bagasan Kristusi jadi molo tumpe hitaneng patupa molidokon puji-pujian na rumar pujian bagi diri sendiri mangalului hasangapon na rumar molo jupang dia kapunguan si songoni rentando nang akka punguani nang di akka na tadalami membuan tuaka na sodenggan idom baen marlumba mahita asa sai toktong hitaon patuduhon akan na dumenggan dia dopan ni Tuhani dang holan tabo begeyon dang holan tiur berengon ni halak dang holan asa diputen sianan dang holan molohu ulahonon di berengau dipuji ninna dang si songoni ai molo mangula do hita holan asa pujion ni halak jala tapatupa holan asa boy berengon ni halak adong do sa halak mandok tuau ima akka parroha hatoban ninna molo parroha hatoban molo di bereng dungi muse diawasi boy mangula doho denggan alay molo so diawasi boy berlengah-lengah ima mole dokonna akka parroha hatoban na benar-benar ikon jolo diawasi baru bertanggung jawab di ulaonna alenggo hita na mangulu di bagasan Tuhani dang holan pujian berengon ni halak dungi muse leon ni halak like pujian ni halak kita itu pun belum tentu dari hatinya yang tulus. Itu pun belum tentu dari hatinya yang ikhlas. Malatung tabai pihamu akamanginang, nadenggan di gerejaon, nadenggan di bakas joroon, nadenggan di punguani, nadenggan di tonga-tonga ni wikta, nadenggan di tonga-tonga ni parngoluota. Unang ma holan asa dapat pujian sian akan nama merengate. Molo holan dapat pujian sian akan nama mereng bodo muramat dele hita. Buasa medokon muramat dele bodo tadok ngatabain na denggan alay tung so diargay punguanod duaw. Imamat dele ngalojay ba mga jari amang tung so iparduliok kalahod duaw. Ngagodang na bain hubain tu huriaon tung so di bain huriaon do na denggat tuaw. Ngagodang na upa-tupa pengorbanan yang saya lakukan. Hari na binain ni huriaw tuaw. Alay tengok mahamuak kamanginang. Molo di dokon. Hape na taula. Ditiki mangan. Ditiki minum. Manang hape na taula. Tapatupa ma gabe. Hasangapon di debata. Jadi molo rope hita tuson. Tapatudu na dihita. Bukan hanya sekedar flexing. Manang asa pujion ni halak kita rotuson. Alay hasangapon di debata hamay. Molo bagak kamunek kamu kamanginang rapi hita rotu bagas joroon. Alaneng ro mandapoton debata. Molo denggape hita rapi nang aka amatta. Ro mandapoton bagas joroon.
naing may gabi hasangapon di debata ama. Songon dia pe pujian nami nakining pabahenan nami sa luhut na naing ma debatama na mamereng sa luhut na. Karena Tuhan melihat, mengetahui apa yang tersembunyi dan apa yang terlihat. Nah patuluhan tabereng dison taat. Nedok ni si Paulus. Ketaatan. Bahkan ketaatan yang tidak setengah-setengah. Taat sampai mati di kayu salib. Taat di dalam penderitaan sekalipun. Taat dangkolan di tiki tabo-tabo ngolui. Taat bukan hanya ketika hidup saya baik-baik saja. Di tiki sehat atau di tiki godang rezekiku. Doho di tiki godang akanauli. Ale taat ketika juga menghadapi penderitaan. Nangpe dang dipungkiri Yesus hacit do penderitaan ni. Taingo do noni molo masuk kita tu minggu-minggu passion di jahao do ditiki martangiang Yesus di taman Getsemane. Molo boy niya nama padao ma panginumanon. Alai dang lomokku lomomdo nasaut. Mangoloi Tuhani dang selalu ngolutai di bagasan baik-baik saja. Tabereng epistel tanak kining si Daud kan. Ditiki ibana mangulahon-ulahon na. Saya gudang doa kamusu na mga lotong ibana. Bahkan digambarkan kehidupannya sudah sangat menderita. Digambar honi mana do dilili ibana. Lotop mata na merus holi-holina. Alay didok pakirimokku holan tu di batado din na ibana. Dangadong nabui pangasahonon na. Tabere kamu kamanginang molo perbedaan penderitaan dan yalaman ni Daud. Penderitaan dan yalaman ni Yesus Kristus. Daud dengan penderitaannya dia datang dari bawah dan meminta kepada Tuhan, kepada yang di atas. Asa dipalua sian si taononne. Alenggo tuhata Yesus Kristus rosian banua gijang. Manda poton si taononi tutonga-tonga ni portibion. Ima dinalao mamboan haluaon hasesaan ni dosa diaka na porsea di ibana. Jala tabereng do di bagasan ni Daud na tetap marpakirimon jala taat tu debata Jehovah di bagasan penderitaan nai. Jala tabereng do dang Yesus Kristus pe pola digambarhon Filipi Paulus tu halak Filipi taat sampai mati di kayu salib. Ale tabereng do ketaatan penderitaan dan yalaman ni Yesus bukanlah ketaatan yang sia-sia. Dan ketaatan manang na pangoloyon naso marlapatan. Ale tabereng do si lao pasauton sakap ni debata. Jala pola do dung didalani nang sude marhites yan ketaatan ni. Di patibo debatado ibana. Jala di basa-basahon tu ibana. Goar na sumurung asa nasa goar. Segala lidah akan mengaku Yesus adalah Kristus Tuhan. Jala sude nasa ulu nitot akan bersembah kepada Yesus juru selamat kita. Jadi upani hauloni rela menderita dungi musena kiningan patutoru diri tetap do berengon ni Tuhani jala patupaon ni debata na dumenggan diaka na say toktong mangoloy ibana sa tujungna. Molotong pihamwa kamanginang disuarahon turpukon dihita di Minggu Palmarum. Minggu Palmarum, Minggu mare-mare. Dinaro Jesus mandapoton huta Jerusalem. Dinalaho mangoloy parsuruon ni debata ama. Mandapoton penderitaan ni jala taat sahat tu hamamatena. Tu hita pihamwa kamanginang. Di jauh debatado hita di Portibion. Asa toktong maniru parrohaon ni Kristus Yesus. Molotadok tatiru parrohaon ni Kristus Yesus. Tatiru do panguloyon na. Tatiru do penderitaan na. Tatiru do burjuni rohana.
Jala tatiru do nang di naolo ibana merendahkan diri. Jala hita pe sarupa mahita tong songon Yesus Kristus nasa namang uloy toktong do lehonon ni debata akan adumenggan di ngolutta tarlu mobi diaka parngoluan sogoti. Sa di pargogoy mahita hamo akamanginang molorope Jesus di bagasan minggu mare-mareon. Hosanna di debata na digijang ina natoropi. Tetap may taswarahon. Mangido pangrupion, mangido gogo ay ibana do Jesus Kristus ido Tuhan sadarion sogot rodi sa leleng ni lelengna. Amen. Martangiang mahita. Pasu-pasu matuhan hatam lang mamakulingi hami di bagasan tikyon. Ajari hami asa toktong makanguluhon hatam na badye. Songon parrohaon ni Kristus Jesus na yung patupaon nami. Patutoro diri mangalului hasangapon na siyan debata. Jala taat di bagasan penderitaan. Pasu-pasu sudah ruas ni huriam Tuhan. Siyan dana sahat na tua-tua. Pasu-pasu di sude aka perdalanan ni ngolu. Asa tok-tok kami. Mangolu maniru Tuhan nami Tuhan Yesus Kristus. Jala mangidogogo manguloy lomo ni rohana. Pasu-pasu aka ruas ni huriam na tongon marsahi Tuhan. Leo mahamalumon dohot gogo. Pasu-pasu ruas ni huriam na marlas ni roha. Baik ala ulang tahun kelahiran, ulang tahun perkawinan. Na mempersiapkan tuaka perkawinan tuaka tikinan yang roh. Dohot na manjalo godang pasu-pasu. Ho matoktong na mambayan las ni roha na siday. Manoktong sa leleng ni lelengna. Hubak kami sudah rencana niya katiap kategorial, seksi. Dohot dewan di tonga-tonga ni huriamot Tuhan. Anggiat masaluhut na mardalan hombar tulomo ni roham. Jala toktong Tuhan. Dia kapartikian naung di patupa. Hupa hombar kami tuaka gabe hasangapon di guarmo. Nang hadengkanon di tonga-tonga ni hurian nami. Asi maroham di hami Tuhan. Hupa sa taming ulo nami tuho. Jalo mapujian pangiduan nami. Marite Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amen. Hurian itu hatta tabarade ma edeta sian buku ede nomor 725. Hu mata pasahat pelean tu pembangunan nadong di bagasan amplop tataruhom ma tujulu. Tuhan
Asa pasu pasu honing oluni guriyo, jala pasu pasu honing oluni bangsota. Asa pasu pasu honing oluni guriyo, jala pasu pasu honing oluni bangsota.
peleata tu adopan di debata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupas tahat hami masyan na nilehon mi tu hami pelian nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa parahasya kami pelianon. Patimbulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami godang ni si lehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok maulihate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajaon mo. Say South Malomon ni Roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhamin sa darion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami to gihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Di sondakon Tuhan de batama buhina tuhita jala asi marohana midahita. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuhita. Jala di pasaorohon madamena tuton di tabe.
cinta Kau lebih dari segalanya, besar kasih setiamu kepadaku. Ku